Bab masalah ileumèe seumayang, meunyo hana seumayang raya that desya. Dubna desya hana seumayang, paléh ureueng hana seumayang ngon Iblih. Na deuh keunan dipo? Nah. Ha, awak nyoe na seumayang mandum. Itulah dekat saya. Ha, kita ni. Kita tanya bagi cik berat lah mudi kui. Enggak tahu wilayah orang seumayang hom. Nyoe hana meudaleh ngon keuchik, hana meudaleh ngon po nyoe, hana meudaleh ngon po jih. Pribadi-pribadi tanyoe ureueng silap. Aqimis shalah, geuyue seumayang lé Allah. Seumayang nyan rukon Islam. Lheueh meuucap dua kalimat syahadat, tayakin na Allah, tayakin beutôi Allah Taala Tuhan, tayakin beutôi Nabi Muhammad Rasul. Tugaih ureueng nyang ka akui nyan seumayang. Meunyo hana taseumayang bagi bina desya. Dubna brok ureueng hana seumayang. Ngon Iblih brok ureueng hana seumayang. Ulama-ulama jameun nyan tika geuteupeue na ureueng hana seumayang geuilah daya geumeususah, geumeuseuleuah. Peue nyang na? Geurayu nyang na keumampuan bagaih nyan. Meunyo hana péng, péng, péng geubi. Nyang peunteng beu item seumayang. Nyang geujak preh, geujak duek bak simpang jalan. Nyang ureueng-ureueng awai geupeugah cerita lam kitab, ha? Ha, masa-masa Sufyan Tsuri baru jih. Ureueng-ureueng awai, ha? Berarti tabi'ut tabi'in, ha? Nyan teugeungieng ureueng hana seumayang, han teungeut geuh. Nyang hana seumayang gob, nyang hana teungeut geuh. Nyang hana seumayang aneuk gob, nyang aloh alah i rumoh geuh nyan. Nyan geuilah daya geumita cara kiban cara jih bék lé tinggai seumayang. Pakon? Bék udeb ureueng, bék udeb Iblih lam gampông. Bahkan leubeh brok ureueng hana seumayang ngon Iblih. Nyang geuh nyan geuilah daya geujak u rumoh geumé saka-saka anggô. Geumé saka, geumé kuéh, geumé breueh, geumé eungkôt, geumé boh manok, geumé putra nyang na i meukat. Hana péng geujak mutang, u rumoh ureueng nyan geujak intat. Teukeudi meuhana ureueng i rumoh geupreh pajan iwoe untuk geuneuk peugah haba naseuhat. Han seb siuroe geumé breueh, sampai habéh harta-harta geuh, teutap geujak mé keu ureueng nyan ngat item seumayang. Watée ka meurumpok ipeugah, man teuka treb-treb dudoe, man ka item peugah haba. Hai kareuna ka göt jiwa, ka tabantu, ka meunoe ka meudih. Nyang keujeuet nyan na masalah laén lom, watée tapeugah nyan. Na ureueng hana geurumpok seumayang gara-gara hana breueh rumoh. Bak sayang geuthai keu aneuk, igai ileumé hana geuphom. Óh lheueh nyan igai nyan aturan Allah Taala hana geukeudroe. Dubna desya pih hana göt, hana göt, hana geukeuturi. Nyai tanyoe ureueng gampông ramé-ramé pih tamiké bék na ureueng deuk lam gampông sampai han rumpok seumayang. Baik mita-mita rezeki han rumpok seumayang nyan tugaih ramé-ramé. Meunyoe gadôh sosial, gadôh Islam. Igat nyan mantong na sosial sajan geuh. Nyoe lé aulia, nyoe lé ulama, nyoe na sosial. Geujak geujak peugah. Ai aneuk muda meutuwah. Nyan teuka ngieng aneuk muda bata-bata na item seumayang geuklik meunoe kamoe. Ka seumayang aneuk meutuwah, bék hana ka seumayang. Meupakon meunungku meuh hana seumayang, keu lôn tok hana seumayang, sijih ka hana seumayang di. Mandum kujak kupeugah, kuyue seumayang. Ka seumayang kah ju ilée, ngon item awak laén. Kana kepala preman lam gampông kan, jih lé taman. Ha, ha? Ha, ya reman-reman, ha? Kepala-kepala suku. Ha, kepala suku lé tapaman. Meunyo ka aman kepala suku, maséng-maséng na aneuk buah droe, sabab jih lidah nyoe. Lidah dipeugah haba, nyan kon mandum ureueng ék deungoe. Lidah lôn kon mandum ureueng ék deungoe haba lôn. Na ureueng, ha, nyan keuh mandum mangat geudeungoe bék lôn peugah. Geutanyoe teungku, geutanyoe i rumoh tapeugah keu cuntoh cék. Meunyoe aneuk nyan peugah na, lam teungeut tapeudeuh. Tapi meunyoe sijih nyang peugah na, gohlom teungeut tapura-pura teungeut. Hana galak teukeuthu jih. Padahai aneuk teusaban deh. Geupeugah, "Pakon mai droeneuh yue seumayang lôn brat that na pasa?" Ai. Rayeuk desya kah beuh ngon salah Iblih. Brok ureueng hana seumayang ngon Iblih. Intan teuh brok ureueng hana seumayang ngon Iblih. Nyang kon-kon ureueng na peugah. Pane na bandeng ilée paléh Iblih ngon ureueng hana seumayang? Geujaweueb. Dudoe geukheun. Memang ka geupeusiap, ka geupeusiap jawaban ata nyoe. Boh ka nyoe kutanyong bak kah. Ka peugah i kah, Leubeh brok Iblih ngon ureuëng hana seumayang. Kupeugah ilôn, leubeh brok ureuëng hana seumayang ngon Iblih. Putra alasan bak kah kapeugah gét ureuëng hana seumayang ngon Iblih. Hana jiteupeue jaweueb ti. Inoe kutanyong bak kah. Nyang han item sujud lé Iblih keu soe? Keu Allah Taala peue keu Nabi Adam? Ijaweueb lé awak hana seumayang nyan, "Hai, nyang han item sujud keu Nabi Adam." Keu Allah Taala Iblih pakriban? Hai patéh Allah Taala Tuhan. Nyoe ureuëng hana seumayang jameun ku, ileumèe na ambil keu awak lagèe lawét nyoe, tapi dai jupu. Klopri, lok leugong. Beusodo seumaloe guda. Tabu dai jupu. Iji batat-batat iteupeu, iteupeu. Iblih hana isujud keu Nabi Adam, keu Allah Taala isujud. Keu bukti jih, Iblih na pernah meurumpok ngon Nabi Musa jameun, watèe masa Nabi Musa. Itanyong bak Nabi Musa, "Hai Musa, ho keuneuk jak?" Nyan Nabi Musa keuneuk jak bak Bukét Tursina. Geujaweueb lé Nabi Musa, "Lôn keuneuk jak bak Bukét Tursina siat." "Peubuet?" "Na mujahadah lôn ngon Allah Taala." "Kaba lôn." "Peue?" "Na peue keuneuk tanyong?" "Oh, nyoe jak-jak ureuëng laén. Lôn sagai geuyue jak." "Ami hana ka keuh. Katanyong ata lôn tanyong beu jeuet." "Putra, katanyong bak Allah Taala, meunyoe lôn kutobat, geuteurimong lé Allah, kan katobat jih peue han geuteurimong teuma." "Hai Musa, bèk kabantah lôn. Nyang kuyue kapeubuet bèk kapeurunoe lôn." "Man soe bangkah?" Nabi Musa hana geuturi nyan Iblih. "Hana katuri lôn lé kah?" "Hana soe bangkah. Lôn nyoe Iblih." "Oh, kupike soe." "Kiban mat, katanyong bak Allah Taala, meunyoe kutobat, geutueng tobat lôn." "Kiban han geutueng rot?" "Katanyong ilèe." Ha, lheueh katanyong treuk baru kapeugah bak lôn. Nyoe kupreh, inoe kuduek, hana kuwoe-woe. Jeuet keubai Nabi Musa. "Kiban cara kutanyong?" "Hai katanyong, peue geupeutobat Tuhan. Teukeudi meunyoe geupeutobat, kiban cara?" "Meukeupeu katobat?" "Hai kupike lôn keu nuraka nyan Musa, kupeugah barang kapeue jeuet, ikei hai kupike di nuraka nyan. Ka lheueh kungieng kiban hi nuraka, gohlom tadong ka duroh igoe-igoe teuh. Nyang gohlom tatamong dalam tutong that, ka jitanyong, geupeutobat lôn." Beudah Nabi Musa geujak. Watèe ka lheueh geupeugah haba Nabi Musa ngon Allah Taala, geutanyong lé Nabi Musa, "Ya Allah, lôn na amanah gob yôh." "Amanah soe?" "Amanah Iblih, ya Allah." "Ha, peue ipeugah mat?" "Hai yue tanyong bak lôn, meunyoe itobat, neuteurimong tobat jih, Musa, ka jeuet keu awak." Hana payah katanyong nyan. "Ya Allah, ipreh jawaban, Musa." "Idroe kapeubuet dak lôn yue?" "Ya Allah, lôn nyoe nabi Droeneuh, lôn rasul Droeneuh. Iblih nyoe ipreh jawaban lôn." Kon ipreh jawaban Musa, ipreh jawaban rasul. "Ilôn yue tanyong bak Droeneuh, ka lheueh lôn tanyong. Kiban lôn jaweueb nyoe, ya Allah?" "Musa, nyan Iblih kah hana katuri." "Beutôi, ya Allah, bunoe na ipeuturi droe." Jujur that Nabi Musa. "Man pakriban?" "Nyan keuh kiban cara, ya Allah, nyoe ipreh, bèk hana kupeue jaweueb." "Meunoe mantong. Kapeugah bak jih, meunyoe ineuk tobat, kuteurimong tobat jih." Nyang keu itanyong, "Ya Allah Taala, peue syarat?" "Na syarat. Kayue jak sujud bak kubu Nabi Adam." "Meunyoe han item, ya Allah?" "Kayue jak dong mantong, bak sujud pih jeuet cit, dong-dong inan jeuet cit." "Meunyoe han item, ya Allah?" "Kayue lewat mantong." "Meunyoe han item, ya Allah?" "Kaseb nyan Musa." "Gèt, ya Allah." Dari Musa geuwoe, bi ipreh lé Iblih. "Kiban Musa?" "Geuteurimong." "Oh, kiban cara?" Hai geupeugah lé Allah Taala, geujak bak kubu Nabi Adam, peubuet. Geuyue sujud, laén. Hai geuyue dong-dong, laén lom. Geuyue lewat, Musa, ikei meubulée hana guru jih. Meunyoe nyan syarat geupeugah lé Allah Taala hana geupeutobat, ka geutan dikeue. Mantong udeb han kusujud, man uroe nyoe teukuyak crôb bak kubu jih, kan bangai that lôn. Nyang ka jeuet na lam donya nyoe nyang lagèe akai Iblih. Bak kubu han jeuet tajak. Ya duek-duek bak kubu han jeuet. Na ureueng, soe awaknyan. Nyang meunan keudeh. Tanyoe ka nyan taneuk peugah. Na ureueng teungku leubeh brok bak Iblih. Soe ureueng leubeh brok bak Iblih? Nyang ka awak hana seumayang. Peue tapeue-peue droe teuh. Iblih hana sujud keu Allah Taala, keu Nabi Adam. Keu Allah Taala item sujud. Iblih mantong dipreh keumaafan daripada Allah. Lé awak hana seumayang, kon keu Nabi Adam han itém sujut. Teukeudi meunyoe geupeurintah lé Allah Taala keu Nabi Adam geuyue sujut keu Nabi Adam, awak hana seumayang, kon keu Nabi Adam tok han sujut. Keu Allah Taala nyang peugét Nabi Adam, yang menciptakan Adam, dia tidak mau bersujud. Nyan keudub nan nilai ureuëng hana seumayang. Na timang-timang syedara meutuah. Maka kepada ureuëng syik-ureuëng syik lôn, abang-abang, kakak-kakak banmandum, para pemuda-pemuda, bék na adoe meutuah nyang tinggai seumayang. Tajak beuet, tajak deungoe-deungoe ngon jeuet teuh. Watée ka jeuet eunteuk ka tatu'oh. Watée ka tatu'oh nyan ka meubeban. Watée ka meubeban baru na peurasaan bak geutanyoe untuk takeumbangkan Islam nyang na dalam jiwa geutanyoe. Keupeue tapeugah droe ureuëng Islam meunyoe peurintah Allah Taala hana beujalan dalam udeb tanyoe? Keupeue tapeugah droe umat Nabi Muhammad meunyoe lé geutanyoe hana teuingat keupada wasiat Rasulullah? Ék siab geutanyoe tapeumalée Nabi uroe kiamat? Nabi Muhammad malée geuthat keu geutanyoe singoh, meunyoe tanyoe tawoe keudeh tajak puwoe desya. Leubeh-leubeh Allah Taala ka lheueh geupeuingat, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté geutanyoe tawoe bak Allah, bék tateubiet lam donya nyoe, hai syedara meutuah, meunyoe geutanyoe hana tapuwoe Islam lagée geujok lé Allah. Nyang keujeuet bék lagée aneuëk miet ban lahé tanyoe. Aneuëk miet ban lahé klik kareuna seupôt. Pajan barô ikhém? Watée ka deuh ié cahya peungeuh. Watée ka meusambong urat mata, watée ka geubi nikmat lé Allah Taala lagée geupeugah lam Quran, "Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidah." Geupeuudeb mata lé Allah, geupeuudeb punyueng, ka deuh tadeungoe suara-suara. Óh lheueh nyan geupeutrang mata, ka deuh tangieng cahya, ka taturi ma, taturi yah. Barô aneuëk miet hana iklik lé, lagée iklik ban lahé. Meunan cit ureuëng mukmin, yajzi'u, teukeujot ia. Manakala meureumpok deungon keumatian, tatamong dalam alam barzakh, lheueh geutôb kuburan tanyoe, geupeuduek dalam liang lahat, geutôb tanyoe ngon papeuen keurunda, geuseubée tanyoe ngon tanoh, meu-ong-ong taklik teungku. Ubé raya tamong, pakon? Seupôt nyang beutôi-beutôi cit liputa. Hana cahya meubacut. Beutôi-beutôi yo teuh. Pajan barô geutanyoe hana taklik lé. Lagée aneuëk miet. Nyan aneuëk miet teuiklik raya-raya nyan ban lahé. Geutanyong lé Allah Taala, "Hai pakon kaklik?" Barô ka lakée jak u donya goe nyoe, teuka trok u donya ka kamoe goe. "Ya Allah, lôn han kujeuet duek inoe lam donya." Pakon? Seupôt that, ya Allah. Mangkang ka lheueh kupeugah donya nyan seupôt. Ya Allah, ya Allah, nyoe kaya lé Allah, lôn kaya lôn. Neupuwoe lôn bak thot, ya Allah. Mangat lôn éh lam rahim mak lôn. Neupuwoe lôn lam pruet mak lôn, ya Allah. Lôn han kujeuet duek lam donya nyoe. Nyan aneuëk miet dipeugah haba deungon Allah. Ipeugah haba deungon malaikat. Ilakée woe bak thot, teukeujot. Peugah lé Allah Taala, kan ka lheueh kupeugah, "Ad-dunya zulmah," donya nyan seupôt. Kapreh ilée siat jeuet, dang-dang. Pajan, ya Allah? "Wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal afidah la'allakum tasykurun." Dudoe geubi mata lé Allah, mata takana tilahé teuh. Tapi hana deuh teubu. Dudoe geupeudeuh mata nyan lé Allah. Geupeudeuh punyueng nyan deuh tadeungoe suara. Wal afidah, geubi até. Nyan ata nyang lhée macam nyoe, mata, punyueng ngon até, geuyue teumike di ateueh agama Allah Taala. Pakon? Bék yo-yo galak tanyoe tinggai lam donya. Aneuëk miet watée ka deuh ié cahya, nyan hana iklik lé. Meunyoe ka ubé-bé tanyoe nyan hana hawa teuh lé ka tawoe keudeh. Meunan cit tanyoe ureuëng mukmin. Nyoe teungoh taduek inoe, aman. Pajan teukeujot? Watée trok lam kubu. Pajan barô teunang geutanyoe? Fa iza afdallah. Maka manakala Allah Taala geubri janji nyang ka geumeujanji ngon geutanyoe, ka geupeugét dalam kuburan tanyoe lagée doa-doa nyang ka tadeungoe-deungoe lé tanyoe, lagée harapan tanyoe, "Allahumma ja'al qabrahu raudatan min raudatil jannah." Allah Taala ka geupeugét kuburan tanyoe lagée saboh lampôh syeuruga, artinya ada hiasan macam-macam, ada nikmat rahmat melalui amal kebaikan, tanyoe hana desya tatamong dalam alam barzakh, nyan syedara meutuah. Barô tanyoe hana harapan lé ay yarji'a ila dunya. Barô hana reuncana woe lé keunoe u dunya. Tapi, meunyoe akai teubrok lam dunya nyoe, kriet, bék ilée taneuk bri keu gob, keu cara droe teuh bék yue. Nyan na lam Quran meunyoe ureuëng kriet model nyan. Kiban na lam Quran? "Fayaqulu laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas shalihin. Ya Allah, laula akhartani ila ajalin qarib. Meunyo hana maté lôn ilée, ya Allah. Na andai kata neupeutempo maté lôn, ya Allah, bék ilée maté lôn. Neukeubah watée keu lôn, ya Allah Taala, siat treuk mantong. Meukiban kukeubah kah ka maté. Meunoe, ya Allah, neupuwoe lôn u donya, ya Allah. Antarji'ni, ya Allah, neupeuriwang lôn ila dunya. Neupuwoe lôn siat, ya Allah Taala, u donya. Hai peubuet keu lam donya lom. Fa asaddaqa wa akum minas shalihin. Lôn keuneuk jak meuseudeukah, ya Allah. Ngat göt lôn lam kubu nyoe. Fa asaddaqa, aku akan bersedekah, aku akan beramal, wa'mal amalan shaliha, aku akan berbuat amal kebajikan. Wa akum minas shalihin, ngat jroh udeb lôn lam kubu nyoe, ya Allah. Nyan meunyoe teukeudi tanyoe na iman, na amai. Tapi tapeugah meuiman hana tapeubuet ibadat, han tatem hareukat untuk akhirat, nyan hana cerita. Bahagia tanyoe lam donya inoe susah, óh watée maté meumasalah, uroe kiamat geutanyoe aleuh alah. إن الله وملائكته يصلون